Leishiya Tangkhulnaobing, nathum saikorali The Talk with Sorinthan Haorei wui kathar episode hili welcome sāluishitdalei. Aja ithumna ringphālāk kahai chānphai akha sāngarumluishit khavai sāsa. Ithum kachungkhana theishairara, kha aja hi mathāmeida hāngmingaidalei. Khokha Production wui khare movie sāda Avawui Khamsui da movie hi release sāhaira, achonthang Town Hall li. Chiwui maramli aja hi mathāmeida ithum theipai khavai da chānphai sāngai. Chimang machila, ithum Tangkhul film industry hi kathāda leidalei, kathā sāakhava haksang reisangpaira, actor, actress akha sāda kala industry hili zanglaga ithum hi career akha sāda professional sālāk eina maokthuipaimaraoli, kathāda sāakhava okthuipaira, ithum mathālāk eina chānphai sāngarum khavai sāsa. Chānphai hi mathāmeida sāpai khavai special sālāk kahai guest khani rāngarummihaidalei. Ina anili introduce sāmida welcome sākhuisa ithumna, kala chānphai hi maron maronda zatvā khavai sāsa. Rimeikapta Lashio Angel Shimrah, ithum katongana theida leira. A hi Sharkaphungwui einana, movies kachungkha ngareorā kahaina. Kala chimang machila ajava Khokha Production hi awui production house na, kala ajawui movie hi Khokha Production wui khare movie na, kala ana director la sāpapamdalei, kala awui khare ana direct kasā movie la ngasai, kala chimang machila ana cameo role, special appearance la khuipapamdalei. Ashama mathang mathang awui eina nganāmansa. Angel, welcome sālei show hili, ningshi rāzangkhamiwui vang. Khaniya sāda Yarsho Yursem Luithui, a Langdangwui einana, movie hiwui lead role ana khuidalei. Ala movies kachungkha ngareorā kahaina, mi kachungkhana, talai ninglanao kachungkhana theidaleira, Tangkhulwui yarkhokha, yarm mathālāk kahai akhana. Chieina ashama awui experience, awui roles kathāda leimeili, kala ithum Tangkhul film industry hi kathāda theikhui, kathāda zatvā ngasakngai chi awui einala opinion share sāsamphangra. Ningshihaira Yursem nalila, atam sakchung leileira movie hi kapaida chotline leisāra, schedule la tight sāleira, kha sālākmiwui vang kachungkha ningshi, welcome sālei show hili. Nala ningshihaira jo. Ningshihaira. Okay. Arui yarui chānphai hi mathang mathangda zatvā khavai sāsa. Ina haophokli hāngkahai thāda ina rimeikapta Angel li khangahān sāhaoga, film hi Avawui Khamsui kaji hi khanganā mang einala thāda emotional attachment akha lei thāda feel sākhui, thāda ningli. Kachikathā movie khala yang kaji, teo theingailei yarui yangpaimei khavai, yangngaimei khavai, mathāmeida theipai khavai. Yes, achonthang teomeikha yangngaira kaikhana, kha kachungkhana yangngaidalei. Kala movie hi kachikathā ningrin khi objective eina kakap khala yang kaji, nawui khare debut movie director akha sāda kakap lang sāhaokida, khiwui vang eina hi khuikashok to kaji nana rimeikapta kha hāngmilu. Movie hi gospel movie na, thāda Vareshi rinli base sālaga khuikashok film akhana. Film wui, kachikathā movie khala jiakha, film hi yaronnao akhana pālāk eina ringsālaga, Vareli khuisanglaga awui mirin chi, Vareli kachot kayākha leisālala chāmsanglaga, Varena zangmiakha masākashap maleimana kajiwui, thāda yaruili chitheikhangai chiwui movie akha ngasaiya. Kala ina movie hi khiwui vang eina khuishok khala jiakha, ina atam kasāngkha movie hi khuishokngaida phaningrā kahaina. Kala khararchan hi gospel wui film akha sāngaiya kida kaphaning hila kasāngkha haira. Film, Tangkhulwui film industry hili zanglaga zingkum 16 zatleiya. Okay. Kha ina sākhangaiva aja hina thāda complete kasā hi yang. Okay. Kha ina film chi ngareora da zangthangwui eina iwui ningrinna. Film khuishokra, kala iwui production ngavāra, kaji hi thāda ina, hina iwui ot sāra, kala hili i nganingkhui khavai sāra kaji hi iwui ningrinna. Laga ina khiwui vang eina gospel film hi khuishok haokhala jiakha, thāda i hi artist akha sāda i nganuilāk eina film ngareophok atam tharan. Arava first movie kapi zingkum kayākha kāri sādo? First i hi first movie kapli zingkum 17 zatsai. Oh, nganuilāk kapi yang? Mai. Okay, yeah, please continue. Chieina nganuilāk eina kaphok haokida, atam chitharanva movie, Tangkhul movie hi maleisāmana, pāksāda yang kha khareli amei assurance longwuiva leisāko. Kha ithumna film hiwui alungliva second generation na. Thāda ithumna ungkazangwui eina film hi haophokluinaowa. Chili ithumna film ungkapphok atam tharan support kasā hi chākha maleisāmana. Arava khangacheiwui athishurda ishi Tangkhulnao tarākha support sāhaira yang. Right. Kha atam chitharanva, kala film khangareo tharan makaphā shongmang eina phaningkahai yang. Right. Actress akha sākha shingrit leira, langsot leira. Thāda makaphā pāningpa eina phaning chi yang. Chi mimang maningla iwui shimkhurla, iwui avāvāla thāda leipapammo chipa chi yang. Okay. Chieina kida ina film khangareo atam tharan, iwui ningli tarākha sātsi, khiwuivang khala jiakha, ithumnava mashunglāk eina zat chi yang, ila iwuiliva mikumo akha sāda khavāt khangazanva lei. Kha thālala film khangareo atam tharan ithumna mashunglāk eina sāzat sālala, mina yangkharā atam tharanva, chipa chi kaphā eina matheimithu chi yang. Okay. Chiwui ningrin eina, ili nganui chang ishāva ishāvāna, kala iwui shimkhurna Bible tamngasakngaiwo. Oh. Kha ina chipa chi matamla athumwui eina, ngakhai khangakhai akhali kazatwui vang iwui shimkhurna ili maringphā chi, kha ina athumlila, hipa hi hāngchingwo. Thāda ili Varena mikahai talent hi i shichinlaga Varewui ming tekmatei khavai vang i ot sāpai kajipa hi yang. Chieina chiwui ningrin einane. Thāda ina gospel film khuishokra, i hi thangkha mathangkhava film khuishoklaga production akha ngavālākra kajiwui ningrin eina aja ina production ungkhangavā tharan first movie hi gospel li ina target sākahaine. Okay, good. Oh, good to know. Khararchan hi ithumna matheisāsina nawui journey hi aruina na hāngmida kachungkha theikhuira. Nganuilāk eina zangphok kahaina industry hili. Ina akha ngahānshanlaga khui achonthang ina red carpet interaction li supporting actress ali khangahān tharan na actress akha sāda career hi career mangā mavāngai khalei chili ana nawui mirinli kala nali yangkhava, Angel Shimrahli yanglaga sāngaida hāngdei, meaning na athum role model akha ngasāda lei. Da arui nana thā hāngkahai thāda nana sākhangai chi aja hili achieve sāda lei da khuida lei da kasāngkha movie nana kaprā kahai hili mi kateilila inspire sāda lei. Actress sārāshunglaga director sākahaipa hi khiwui ningrin eina director pa hi sāngaimei chi do kajila kha theingai. Kala actress kasā hi ngasāmhaoki jila, chika khani ningrumlaga sāvākida khalei do, production house pa eina nawui ot mangā pa hi khuivāngaithu, chipa china mataimeida khuida khalei sālāk jila kha theingaida lei. Aruiwui ina direct ungkasā hi yang, ishiwui Tangkhul film industry alung hili khanuithot tarākha shokrada lei actor actress yang. Athum hi thāda ringkhavai hili zanglaga himang eina maringkapai. Chipa chi ina theivāya jila. Khiwuivang khala jiakha chi ila samphangrā kahaina yang. Chieina i hi kachangkhatva actress hi ngasāmhaoki da ningli phaning chine. Oh. Laga production ngavālaga director akha ngasāda shokrada khalei khanuithotbingli hiwui apong hi eina ringkhavaiwui vang i semmiki. Ina katongkhava masemmirarmara kha iwui kashap chiva ngachonlaga hiwui apong eina ringkhavai hi thāda line semmiki kajiwui ningrinne i hi yang. Oh, okay. Kha thāda iwui family nala kala amei makānmi aming panaoka yang. Yeah. Anala as actress kasā hiva mangasāngasakngaimane. Khiwuivang khala jiakha hi eina haophok haokida da ilila hānga. Kha chipa chiva thāda atamwui athishurda ngairon eina chihomamānhaora. Kha kasāva arui changva sāphara dava ningli leida lei. Kala direct pa hili production ngavālaga direction khami pa hiliva i thāda hipa hili iwui ning wuklung tongda hipa hili horsanghaoki dava machuka. Okay, okay, ningshire, nawui ningrin mathāsek eina hāngmikahai chi kala khamataiya akhanava nana khanuithotbing vang machukkhami chi kachungkha ringphai kha actress akha sāvākhavai request la sāngaida lei ko, mi kachungkha na zange jiakha yangngaida lei ko, ava avā khararnao san mateila yang. Ya ningshi Angel, ina nali unghānrā sāluishit kha, ara ishi Yarsho Yursemli khangahān sāngaida leiya. Athang teomeikha ishi director na teomeikha hāngmihaira kha, mathālāk kahai ajawui Avawui Khamsui hili nana role kakhui hi teomeikha mathāmeida elaborate sāmingasakngai, khi role khuida lei do, kala nana khareli kapkahai movies bing eina role hi kathāda ngatei, challenges and experience hi kathāda sākhui do ajawui movie kap hili, yaruina khi expect sāpaira? Athang nana hāngkahai thāda movie kachungkha mangareorang ko. Hina kakhanina. Okay. Kharewui pa china Avawui, i hanonghao kha yang. Ajawui Avawui Khamsui kaji hi, mataimeithuida thāda avawui seihā kaji kasāna. Hi marānao, nao akhawui khararchanna. Okay. Kha, main sāda khararchan hi kathā khalei jiakha, marānao sāhao, chāmhao, shimkhur hi, chihaokida naopa hi ning kateo leihao, ning kakhā leihao, yaruilila mazanglingthu, avāla maleithukida, chithāhaowa ning kakhā hi leilaga ithum hi Vareshi sāsālala, chotnaiakhava. Thāda ithum kasā khavāli thāda ngakaishik kahaiwui khararchan akhana. Kha thāda, awui kala, naopawui kala kashi hi, ana kayākha kachot sāda zatvālala, avala kala shilāk eina thileowa. Chithāhaokida hi thāda ning kaphaning kaikhalaga ithumwui kasā khavāli, thāda nungharlaga vākahai kasāna. Chieina awui mirin hi thāda pura pāhai mo eina leikahaina. Kha, avana seihā sāsangmikahai chi, chiwui pangshap chi, angyung chi leisāhaokida, thāda naopa hi mirin ringkhuiwui khararchan kasāna ashiwui hi. Ina thāda ngashan khavāli, ithumwui thāda kathara tuilila, marānao kaji hi, avabing hina, akhara maleilala, manglā ringkathuk hina, iwui experience lila ina thāda theikhuikahai kachungkha lei. Okay. Preinao akhar ramleila, ana mazinglāk eina nao kakai hi nao kachungkhava thāda. Yeah. Thāda chālai nokathui hi, kachungkha hi theikhui hi, sokhami yang, thāda chiwui ngari sāra thāda hāngramaya movie hi. Okay. Great. Yurisem, mathālāk eina hāngmihaira yarui kachungkha ara mathāmeida theishingkhuirara. Athang nana hāngkahai thāda na movies chungda makaprange, kathā sālala aming leiphok haira ara na ishi film industry hili. Kala haophok chamda leihaokida ara na katongava experience sārang sālapai kha, ithumwui film industry, mathālāk eina Tangkhul film industry hili actor akha sāda, career hi professional sālāk eina mangāvākapai or sāvākapai apong hi kathāda theikhuili do nawui experience eina teomeikha share sāngasakngai. Na as an actor, mavāpaira do, mavāngaida lei do, kathāda zatvāmaraoli? Ash, Tangkhulwui movie industry li kazang hi kasakva saklāke. Ithumva hi ungkazang hi thāda direct eina production team ana hoida ungkazangva maningmane. Kha ithum hi ina phaningakha 2017 something eina i hi rumeida kha hi. Directing kathāwuili ningsangnai wo. Chieina ini hi movie kathā yanglaga, movie kathāwui studies kathā sālaga, chikathāli iva interest leiphalungngai da ya. Thāda sāsālaga 2017 hili, Meiphungnala hoisai. Okay. Kha camera sāpai kathu kada 2022 lung haokaphokna iwui career hiya. Chili movie eina mahaophokla album eina haophoke hiya. Kha yanglaga hina pura ithum aruirui market hi ngashanvālagava kasakva sakfuda lei Tangkhulwui film industry hiya. Kha ithum hi support kasāla vātnao Tangkhulnaobing hi. Ithumna ngashanvāyangkhava Meitei kathāwui lapai, any tribal wui. Athumwui video kathā jingna YouTube thao chi, in terms of million views la, tekhai ri chila, lakh lamang ri chila. Ithum Tangkhulnaowui chotna fai wo. Okay. Lakh akhani kakhai hi views hi chungnaida machuk chila. Kathāda hi support kasāva khavāda vātnai. Chieina thāda ruiruiva ithumna sāvālala, ot kateila sāphalungra. Okay. Himang eina professional sāleng kazapa hiva, kachotva chothaora hiva hiva. Oh. Na chotlāk eina hāngda khalei thāda lei ko. Kha yangra kha ringphālāk eina thei ko. Kha actor akha khangasāwui ringkaphā hi khi shong eina samphangli? Ringshi teo hāngngaira ko. Career akha sāda, lansin pongli da leira nana hāngda khalei, chiakha pak sāda revenue generation li. Kha actor akha sāda, profession hi nawui zatda khaleili ringkaphāla teomeikha share sāngasakngai lei. Kala kathāda sākhava career hi, actor akha sāda career hi ringphālāk eina vāpaira do? Re, da ithumna hi sākharāli ringkaphā jiakhava ai, mina mai recognition la mipapamei, da khayākashila kachungkha leipapamei. Da hikathā hi ringkaphāva ringphālāke, atam akhaliva. Kha kachotla chotlāke hi ara mina yangsārao kada, ithum hi pheikar. Anywhere kakar hi thāda, te makar papai pa jila, chikathā problem la kachungkha leipapamei. Kha thāda mina recognition khami kathāla pai thāda, or ina movie khangareo hi iwui pura interest eina ngareo kada, iwui feelings katonga misangao kada, ina character akha kasing chi iwui mipa chiwui character chipava otsak vāsāhao kada thāda iva chi pura ning harsang kasai da chikathā ringkaphāva iva lei. Character akha sāda ya. Okay. Pa chiva lei. Okay. Ningshire, Yarsho, ningshire nawui experience la kachungkha share sāmire. Mibingna yangrāliva actor bing hi thāda manlāk eina theokida role model akha thāda khuilaga, athāngaiva, athā manngaiva, sāngaiva da. Example, achon thang movie premiere sāthang chi nawui intro li yarui chungna wow dang wow kachi, ringphāmina da feel sā china wo. Ya, ningshire ina hānrā sāluike ina, Angel li khangahān sāuke, yes, athang teomeikha naninla mention la sāngarok haira. Ara, ithumwui film industry hi nana kasāngkha zangrā kahaili theida leira, na nganuilāk eina zanghai kachungkha experience haira. Ara nawui theikhuili ishiwui Tangkhul film industry hili khina, mi kachungkhana moktomda leimada kahāngla leida lei, kaikhana as katomlāk lei kho chila leida lei, ithumwuili kathāda khi sākhava haksang reisangpaimaraoli do, ithum aruihon social media age, information and technology era hili advantage khuilaga chao haksang reisangpainamrao da theida leiya. Chieina khi sākhava ithum hi haksang reisangpaira, khina ngazanda theingasakda khalei do, khi masā chieina ithum hi ngazanda khalei do, or nawui kaphaningli, ai ithum hi level chuilāk eina zatlei da khuili ka, kathāda leili na, kathāda zatvāngasakngai? Ngahānkā hi eina i khangatei haora. Yeah. Khiwuivang khala jiakha, avānava film industry hili rāzang kathar sāhaomo. Right, right. Ivāva hiwui eina kasāngkha zatrāhaoki da ya. Kala iwui vangva, mina ili ngahānkharā athishurda na film hi ngareolaga maringpaira do jiakha iva ringpaiya. Khiwuivang khala jiakha i himang sālaga ringda khaleina ya. Okay. Chieina awui vang eina, eina iwui vangva ngatei haora. Kala amang maningla shokrāda khalei khanuithotwui vang eina chiva ngateira. Khiwuivang khala jiakha ina themmeihaowa kajipa maningla hiwui line pa hili ina zangreihaokida. Right. athang kahāng thāda Tangkhul mang maningla yur jat kateilila. Kala actress akha ngasāda, social media wui influencer akha ngasāda, ithumva promotion chiva hi samphanga wo. Right. Chihaokida iwui vangva, ara iva hina ot sālaga kharing sāhaokida iwui vangva ringpaira da hāngngai. Miwui thāda kachuikhali, kahakhali, khavāpa maningla tarākha leilaga or themlaga hirira kasāpa maninglaga, iwui ringkhavaiwui level va iva ringpaira kala hi sālaga iva aruiwui film khuikashok hila i mashāna khuikashokna jila ya. Okay. Chihaokida iva chiwui eina ngarānkhuila khuikashok sāda iwui vangva ringpai kajipa hi iwui vangva hāngpailāk haowa. Right, right. Kala ithum thāda Tangkhulnaobing support masāmana, masāmana kaji hi. Ina artist binglila hāngngai jila ya. Ina hili support sākhavai hi thāda masāmana kajipa mang eina maningla, kha sākhavai hi artist bing ithumnala hotnāshila. Right. Khiwuivang khala jiakha ina khamathā ot akha sāhaoshi jiakha, mibing chili ina support sālu da mahāngzat sālala, athum thāda sārā sāphalungra kajila. Ithum Tangkhulwui artist bing hi katongkhana kaji maning ko, kha kaikhana khamang kazā kapā kayung hi chungnaokida athumwui through eina katongkhali ngaraichāda khuimi kahai kajila leipapam wo. Yeah. Chieina ithumna support sāmilu da, sāmilu kala masāmana da kahāngpaliva iwui vangva support sākhavai hi ina na hotnāsa. Yeah. Kala artist bing ithumna ngarānkhuisa. Ithumna khamathā chi sāsa khava iwui family, iwui avāva ili khareli support masāsāmana. Kha ara ina sāda khalei ot chi success sāmamān haokida, kala phāya da theimamān haokida ara ili support sāmamān haira kajila. Theiakha society li leida khalei ishi Tangkhul katonga hi artist bing ithumwui tungla leiwo support sākhavai kajipa hi ya. Right, yes. Kala ishi Tangkhulnao arava support sātheinaira kala sānaira da khuiya iva. Khiwuivang khala jiakha ithumna film ngarokphok thāda atamliva mahithāmana wo. Ithumna bazar li kazat atam tharan film khangareopa chi tarā leiya, mayangkhangai da ithumli hāngwo. Kha aruiva ina bazar li kazat atam tharan ili katongkhana, "Ya, Angel leishinaiya, nawui film khangareo mathān." China kaji theipava support sāmamān haira kajina wo. Yeah. Chihaokida arui atam hi support kasāwui alungli zat mahungda leiwo. Hikathā atam hili ishi artist bing ya, ithum ishi Tangkhulnao hili azak khamathā acting sākathei hi makhalei maningmana wo. Azak khamathā tarākha leiwo. Acting sākatheila tarākha leiwo. Laga ishi Tangkhulnaobingva vākatamla akhala maleimana wo. Training kavā kathā, acting class kakhui kathā akhala maleimana wo. Certificate kasingla akhala maleimana wo. Kha ithumwui own, ithumli Varena somi kahai, ithumli thāda akha leiwo sākathei akha. Yeah, yeah. Kha artist bing hi khiwuivang eina chuimeida mavākharar khala kaji ina thāda iwui theikakhui ko hiva. Ina ili Bollywood, Hollywood thāda ili contact sākharā langvai wo marakhali yang North East wui mi darkar sāya da. Kha ipana chipa chiva, i hi tamkhui shikhuila themlāk kahai mi maningthuda ina chi i ngacheeya da ina khalan kahaila leikapa yang. Kha i Meiteiwuiliva ngareowa. Chihaokida ina katei Bollywood, Hollywood chi iwui amik eina mavātheikhui sālala Meiteiwuili khangareomanglila ina teomeikha theikhuiwo. Kathāhaokhala jiakha ithum artist bing, actor, actress bing hi discipline makhalei yang. Athumna themmei kahai, sātheimei kahai maningmana wo. Kha athumna discipline hi leimeihaowa. Athumna dedication leimeihaowa. Athumna hotkhanāla athum thāmeiwo. Ithum Tangkhulnaobingva album akha ngareohaiakha ning chuinaiwo. Yang, chipa chi thāda ishiwui artist wuili ina theikakhuila leipapam. Okay. Chieina chipa chi ithum artist akha ngasāra jiakha Tangkhulwui actor akha, ara yur jat kateili mahāngluila. Tangkhulwui actor akha ngasāra jiakha ithum hi dedicate sāphungra. Discipline leiphungra. Kala Tangkhulwui actor akha sā hi maringphāmana wo, ringkaphāla yang. Ringkaphāna machungmeimana wo. Kha chi i theiserlaga ngareo phalungki, oh, amingwui vang eina i hungkha memory wui vang i album akha ngareora chili i zangra chipa chi iva masāngasakngaimana. Yeah. Khiwuivang khala jiakha hi ngareonao khavai ot maningmana wo. Kala chili langmeida hila profession akhana da. Mi akhava, mi akhaliva Varivarana doctor sālu da mi, mi akhalina officer sālu da mi. Chithākhamei eina a officer chi hungkha sāngaiya da, doctor chi sāngaiya da thangkha mavāsāyangakha matangpaimana jila. Chithākhamei jila ithumwui film industry li film khangareo hila. I aja sāngaiya da sālaga akha matangai, chiwui, chi tangkahaiwui eina mina pheisin sālaga sāda khalei, mathālāk eina sāda khaleibinglila matuithui kahai hi ngavā jila. Khiwuivang khala jiakha, Tangkhulnaova album akha ngareolaga phuthuihao. Yeah. Film akha ngareolaga phuthuihao. Tangkhul film khangareo hi phuthui khavaiwui vang, yaron phākhavaiwui vang thāhaowa, ngalā phākhavaiwui vang thāhaowa jiwo. Chiwui vang eina ithum hi sāra da nganingkahaiakhava, iva thāda hili chikat ngasakngai. Yeah. Laga chithāda ithumna ot sākhavā tharan, ithumli kakatom chila rārāsāra, reikasang chila mashoila khuirāsāra kajipa hi hāngngai. Okay, Angel, ningshinai arui chi, thāda khanganā chi ringphālāka, thangmeilāk kahai, khamathā tuina, words of wisdom, kala hi mi kachungkhawui vang kannākapai ngasāra. Matailāk ithum yaruibing vangva, ithumna ngateikhangai eina yangrākasā, skeptical sālāk eina, ai chithāmeida da negative aspect mang phaningsā chi kachungkha clarify sāmida lei, eye opener akha ngasai kala, khayang chitharan, nawui nana chirankha otram ngathara kahai nana acting sārā kahaili, patience hi akha zangda lei da khui, ada kaikhava, ai akha try sāyanglaga, iwui vang machimeida, ai hi maringphāmeida shokhai kachungkha thāda thei, nana thangkhangli, akhamang khamang kapkha tangai kha nana, hirankha zangrā kahai hi, athei khamatheina chiwui eina da chi shānkhuida lei, ningshinai, arui chinava artist perspective eina, kha arui nawui theikakhuili, kala nana sāvāngasakngaili, ithumwui film association, film productions, production houses kachungkha leida lei, ithum yaruibing, ithum associations leida khaleibingna, na athumwui eina khi expectations lei, khi sāngasakngai chithākhava ithum artist bing hila haksang reisangra do, kala ithum film industry hi mangā vāngmeira do. Ithumwui production hi Tangkhulli 40 plus na wo. Ishiwui Tangkhulli, Tangkhul Film Forum li register sākahai hi yang. Kha katonga hina ot masāmana. Aruirui ot sāda khalei iwui theikhuiliva tharāla makāmara production mathālāk eina ot sāda khalei hi yang. Kala thāda production bing hila athang hāngkahai thāda artist bing eina ngaraichak kajiwui mong eina lei wo, khiwuivang khala jiakha film akha khuishoklaga ngasāmkahai. Hithā production hila leikapa wo ithumwuili yang. Chieina chipa chila leihao. Laga ishiwui film forum alung hilila iva thāda chākha mazangla chipa chiva chākha matheimana kha, ajawui ishiwui president rākaphung hilila khangacheiva tarākha khuirai khareliva ithumna film yangreo rākahai hi ithum film festival mangavāsāmana. Ithumli acknowledge sākhami maleisāmana. Certificate naola mamisāmana. Kha aruiva zingkum kachida thāda film festival sāmilaga reikasangva khuirāmamanda lei da hāngngai yang. Kala thāda khi sākha reisangnikhala jiakha ithum hi production house akha ngavāhaowa da athang kasai kapam kahaipa maningla. Kha i production house akha ngavākha iwui sāran hi khi. Chipa hi theingasakngai khiwuivang khala jiakha i aja i production house ngavāhaira ko. I aja avawui khamsui kaji khuishokhaira. Kha i hina ngasāmhao chi iwui, ishi thāda, ishi Tangkhul Film Forum mareisangluimara jila. Maning iwui production house akha hina mang khuishoklaga tanghaokha. Kha i next plan sāda leiya, iwui next movie khuishokkhavai September li haophokluikhavai vang yang. Okay. Da i chithāda sāvāngasakngai. Kala ithumna hi masāvākhala khiwuivang khala jiakha, thāda ishi Tangkhulnaobing ara film hi ithumna ticket yorkhavā atam tharan, khipākhala makhuimi jila. I hi, hipa hi hāngngaiya khiwuivang khala jiakha, i hi actress akhana wo. Laga i hi ticket yor jila. I ticket yorkhavāli ina weakness sā jina wo thāda. Ai, Tangkhul film mayangngaimana ve. Chi yangki kajipaliva YouTube li chihoka khangraina phāmei da phaning jila. Chaokida thāda ithumwuili, ithumwui production hi film akha khuishokhailaga next makhuishokhara. Yeah. Jiakha maungkazangwui vang ya. Chikathā hi leihaoda thāda athumwui thāda theikhuiliva YouTube li chihoka hiva free na da phaning jila. Kha hila free maningmana wo. Hila ithum internet sanglaga phone eina yangda khaleina jila. Kha chipa chimangli focus sākahaina wo. Ithumna ticket khuiyor atam tharan, lupā 200 naomang hi family akhana mamikhangai kaji leikapa wo. Kaikhava mingai rereo eina 200wui vang mang khuivāmilala chungmeikharda khamila leipapam ko. Kha mamikhangaipa hina chungmeihaokida, aruiwui ithumwui film production leida khaleibing, kala film forum leida khaleibing hi khanao, khanāli film akha khuishoklaga makhuishokvākharar. Hipa hi ithum production wui eina maningmana wo, hipa hi yaruiwui einana wo. Khiwuivang khala jiakha yaruiwui support darkar sā jila ithumwui film khuikashok hi ya, morally, financially. Yeah. Thāda chipa chieina ithum hi chiwui vang einana main sāda mareisangkharar hi da iwui theikhui ko hipa hi ya. Okay, okay, ningshire. Nana kasāng zangrāhaokida kachungkhala experience la sāpamhaokida khamashung zanglākda leira arui chi. Eina arui Angel na share sākahai ithum katongawui vangva tamshikhui kapai ngasāda leiya, ithum khangachei chi khuirākhavai hotnalāksei, khamataiya khanava ithumwui artist bing, production houses, or ithumwui forum leida khaleibing consistency hi maintain sārali chi theikhuila ningshire. Yes, ina Yursemlila khangahān sāluishithaokhui, naniwui theikhui athang ya hāngkahai thāda, kaja personal experience ngatengrok lei chiwui vang mi khani kharai important sāna jina. Mi kachungkhawui vang opinion akhamang china mazathukida, I mean, awui experience li mangraithukida hishongla hishongla kahāng chi, ngateiteida hāngkhami chi phālāka. Eina yur Semwui shong einala arui nana kathara kasāda industry li rākazangli, kathāda khareli yangkasā eina, observe sākasā eina reality hi kayākha ngateida leisā. Kala na as an actor, nawui observation li, nawui experience li, ishiwui film industry hi kathākhava, khi sākhava, mathāmei, mathākhamei mashakmei shongzali zatpaini khala yang chi kha theingaiya. Ithumwui film industry hi Manipur li tribal wui ngachailiva, yangkālāk akhala ngasā sādala thei, chi sādala zatvāngasakngai papamli yang chieina, nana aja rāzangkha experience sākhuili, for example, ithumwuili senior sālāk kahai, senior jiakha kasāng kazang rākahai, Angel Longli first, awui movie li nana lead actor khuilaga sāda khalei hi, it's a huge opportunity dala khuingaiya, hāngngaiya. Eina hithāda experience sākhuida khaleili nana rākatheili, kathāda rātheili do ishiwui industry hi, athumwui chiva, just in terms of actor as a career mang manei kha ina kahāngva, industry as a whole aruiva hi, kathāda zatvāngasakngai, kathākha phāmeira do, kala athang kahāngda nathum as an actor, khi sākhava phāmeira do kaji chila kha hāngsangngasakngaili. Aja Honda Angel lila kachungkha ningshi, ana ili platform phaklāk eina mikahaina hi, iwui career, iwui career liva hi kachungkha ngachonda leida shitsanga. Ithum hi movie mangareorangkhava mai, atam akhaliva khare kathā movie kathā yang, album thā yanglaga athumwui thāda fame kathā ngashan khing chi. Kahaolāk eina leisai, thāda ringkaphāla ringphālākda thei. Kha ithumna hili ungkazang hi, ara ithumna ungzang kachang haokada khangatei vang tei hānga, da yang ithum hi. Once hili zatkahai hi, thāda ithumwui personal life eina ithumwui public life li zatki kaji hi, pura thāda two face thāda wonkahai thā jida. Okay. Ithum personal life, ithumna shimli kathāda act sā, kayāngshokli ithumna kathāda act sāra kaji hi thāda question chunglāk kahai. Chikha ithum hi ara media li zathaokada, mina theihaokada, ithumwui kashok kazang hi, ara mina ngashanser leokada, ithumna thāda khatei kaji hiva phingda khamthi kachungkha leihaowa. Yeah. Kha ithum hi thāda mikumo sāhao khangazan langzan papam haoda, thāda kashoi kakā kachungkha samphanglala, mina khamthuila leipapama. Kha ithum hili industry li zangra jiakhava ithum hi, mai mikumo da khangui chiva phaningkhui phalungra. Kha mai shālāk eina, mai kashā jiakha kaphā shong eina yang, nana sāda khalei chi move on sāphalungra kasāla. Ya hili industry li zangphalungra jiakhava Tangkhulwui industry, film industry hiliva. Langmeida ara hiwui Tangkhulwui movie production or film industry hi reisangvai jiakhava. Adai khararchanva kachungkhava mathei, ningthalai eina khani, Tangkhulnaona khararchan khuishoklaga ngareorākahai yang. Thāda zakkashi mazanglākna. Kha main sāda kashoi hi khikhala jiakhava, ai budget chila khana. Kha main sāda director wui pāngli kachungkha leina movie mathāra kaji hiva. Okay. Ara chāmsāda mi akhana budget leisālala, director matamthu, chikathāwuili, field li experience mathukada athumna directing sāki kaji hi. Director hiva main actor to any actor wui feelings katonga hi kathāra kaji hina kupshamlaga sāki kaji sāhaokada. Director li pāng kachungkha lei hi. Movie production, film industry hi haksang phungra jiakhava hi, iva director hi mathālāk eina Tangkhulnao lengsekngai, thāda pheisā leida movie hi kapphapha chi, machingsekngaimana hiva hiva. Langmeida athumwui Film Association shong jiakhava athum khi ot sā iva chiva chākha thuktam theithura. Kha thāda iwui kaphaningliva ara atam khangachei athishurda ithumwui, athum shongwui committee bing hi kathāmei khala iva matheimako. Kha thāda khanuithot field li experience sālāk kahai or media kathā tamkhui kahaibinglila kazangla zangsekngai, khangachei khuirāra jiakhava ya. Thāda khararnao mang haiakhava ithum hi old school sānai akhava, pheikār mangā khuivāki kaji kachotva chotlākda da phaningkhuiva. Okay. Ningshire ya, khamathā points kala ithum practical sālāk eina sāvākapai kachungkha zangda lei ya, Yursem. Arui nawui theikakhuili, yes, nana budget la teomeikha hāngngaira ko, arui hili ithumwui Tangkhul actor, actress bing hili, ithum movie kakap hili, payment, in terms of payment hi, worth sālāk eina, deserve sālāk eina samphangda leikha ithum hi chiwuili chungmeikharda samphangpai potential eina lei do, kaji kha theingai. Kala akhanava, ithum Tangkhulnaobingli, viewers bingli, yangmilu, yangmilu jilaga example sāda ithum athang khangda ya, ithum hi tamshikhuilaga, hiwui drama school kathāli vālaga sā maningthuda acting li va kachungkha makashungna chi leisāphulapai. Kha perfect va maningthukida ithumna yaruibingli yangmilāklu jilaga yaruinala mamathāthuda mayangkhangai kathā leisālu jidala. Chieina hi kathāwui hi, kathāda ithum hi transition hi sāpaira da nawui arui kashak mangla experience sākhuida khaleili. Kala payment hi mathāmei kapai apong maleisāmara, kathākha mathāmei paimara, deserve sāmei payment hi? Payment wui pongliva, thāda production house china athumwui time span chi kayākha chi set sākahai athishurda. Okay. Khami, chiwui athishurda khami paiva phai. Thāda yang. Atam kachāng kathum mati phangā tharuk zanglaga, in terms of thousands main khami hilava. Chiva atam kachungkha sāzaola. Right. Kha ashina director bingna, kala house production bing china, crew bingna, atam set sāhailaga, mathālāk eina athumna routine chi chālāk eina sākhuishapda time span akhali kupsang khava. Chiwui athishurda khami chiva problem leimana. Chiva chiva hāngra. Chieina arui ithum hi mai Tangkhulnaobingna, aruihon khanuithotbing or kateibingnala movie, Tangkhul movie li hiyākha maningkasang hi mai. Kachunga thāda thuikahai lapai aruirui atamlila ithum themmei kashi maning ko, ithumla ngazan, ithumla practice sāserda khaleina. Kha character akha or acting akha deliver kasā hili thāda joke sāda sākahai kachungkhala lei papamao. Thāda deliver chithāna jokes kasā, kathā sāvai thuikahai hi. Ithum hi matam, khipākha matamna, acting class sāda khipākha makhuimana. Kha thāda nali role akha mikahai chi, nana mathān khararchan chi study sālaga, thāda nana machuklaga nawui emotionally or any physically nana dedicate sākhava kashok kashok haowa acting ma. Kha thāda nali movie akha ngareola do character mida script nao chenglaga thāda pheida rek chi hiva mungda phungno hikathā hi. Right. Hikathā hi ngachei. Ithum acting hi serious sāmei. Thāda tui khamatui lapai or acting kathā lapai, ithumwui shooting camera angle kathā lapai hi ungdai khava thāda Tangkhulnaobingla mathānninglākra chiva chiva iwui shitkasang lei hiva hiva. Okay. Hiva hi main sāda hāngngai. Okay. Ningshire ithum aruina khangahān maram panava ithum hi kharing kharakli, payment li chotei chi yaokida, thāda kha payment mathāmeikha ithum hi serious sāmeida acting hi khuilaga ithum career hi mathāmeida zatvāpaini kaji vainana. Ya, ningshire ina ara Angel li khangahān sāhaoga, arui kahāngli, nana kasāngkha experience sāhaoda i nali pai ngahānli haoga. Yursemli teomeikha vāngahānhaira, arui chili khangaraina. Ithum movies khuikashok hili, ya, ithum Bollywood, Hollywood li compare sāsa kajipa maningmana kha, ithumwui acting ranu, ithumwui anything, chili movie akhali involve kasā hi, ithum Tangkhulnao kaikhana perfect expect sākahaila ngavā china ithum ya. Ai khamathāla maningakha, ai chili sālaga da manashivai kahaila ngavāda leiwo. Da hi ithum phaptāmingaroklaga, arui athang kahāng thāda, ticket va malomingai, laga criticize va sā kaji mila khalei kahaina. Mamathāna sālala, as iwui katom hi manga eina athum payment mathāmei samphangla, mathāmeida hotnaranu da kaikha va katom mida leiya. Da hithāda yarui eina film industry wui collaboration hi kayākha important sādo, kala kathāda zatvāngasakngai chi, nana athang kahāngli, nashi cham sāda aja ava khamsui kapili revenue generate masālākthulu, nawui next movie khuishokli na chothaoki kajina. Da chieina hi kachungkha mathālāk kahai relation, correlation hi leihaokida nawui theikhuili, hi khani hi kathāda zatvākha phārado, kala actor bingnala, artist bing chinala, just kashakha vang athang nana kahāng thāda memory akha create sāvai vang kharā pa maningla, ala payment mathāda samphangkhava a hi mathāmeida act sāvāngai, serious sāmeida khuipaimaraowa. Da hi khaniwui revenue generation wui hili, kathāda ot sāngasakngai, kathāda zatvāngasai ishi Tangkhul society li? Arui payment wui apong hi, thāda ithum hi, i hi film hiyākha sāngda ngareokharāli, Tangkhulwui eina kasāngva samphanga. Kha zingkum khani kathum mang fe ina pheisā samphangda ya, thāda payment samphangda chiko khuida. Oh. Kha iwui 10 years chikha hiva iva thāda chungkhamei chikatlāka. Kathāhaokhala jiakha ithumna, ithumli payment mami, kala even iwui gari bhara eina tangdala i khalattana sālaga ithum ngareokharāna. Oh. I nganui kachang ina khararchan akha hānghaoga. Ili phungyarli album kapvai vang kālu da hānga. Chieina i hi gari bhara maleimana, iwui family va chotda ya. Jihaokida, thāda ringphākhamei family akha ngasāsāsi chiva, hakmeidala, chumeidala, kala hiwui industry lila ringphāmeida zatsālapai. Kha iwui vangva ringshikhamei kala thāda family la ili financially support masākharar family akha ngasāhaokida iwui vangva chotlāka. Chieina ina phungyarli album kakapra, chieina ishāvali ina call sāya. Ili gari bhara chihotāmilu ja. Gari pheisā maleimana, kyanghan bora chihotāka da hānga. Okay. Ning chotna kai. Kha ishāvana tākhameina kyanghan hi bora chihotāpa pammo. Oh. Chieina ina lamlongli vāngaraikhuilaga, chili Khongjai preiva kapamsāya. Chieina ana, ina aunty na hi kha khuimilu, i mayorkhui theithumna, chieina aunty pa hi khareli ithum shim bharali pamkhaung aunty la sāsāya. Oh. Na, ya, lumashannaiya, da ana ili lupā 500 mi. Chieina i chi singlaga i album vāngareowa. Da chithāda ngareorāya. Kha arui zingkum khani kathum alung hiliva, mei, iva iwui kaphaning ungshung haira da hāngra, iliva iva payment samphang phok haira ya. Kha arui shokrada khalei khanuithotbing hili, ithumna payment mathāda mamikharar kajipa hi. Iwui theikhuiliva, iwui shong eina iva production house hi arui eina ungkasing sāhaida, iva atamwui athishurda chālāk eina sāmiya da phaninga. Khiwuivang khala jiakha, ithumna athumli tarākha milakha, mashichinrarthu kida, kashap eina tangda athumwui atam mashaikhavai sāya, Yursemnala experience sāda leira da phaninga. Jiakha ina payment mathāda mamikhararwui athishurda ina mida khaleiwui athishurda athumli ina kashap eina tangda atam hi chungda mashimānkhavai sāya. Khiwuivang khala jiakha hili lairik katamnaola zangpapama, ava avāla shimkhur kaphungla zangpapama. Jihaokida athumwui atamli ina kasāngkha kachāng khani kathum shimānmilaga thing khani thing thum mang mikhava, chiva ili complain sāngiya, kala athum film kayākha ngareongailakha, kala athumli talent kayākha leisālala, chi athum bit, kha athum masākhangai chi, makashoi chiva suida phalungra. Khiwuivang khala jiakha, leiman zanglaga film ngareo zatpai maningla. Athumwui costume lokhavai vang athum shukzat kapai maningla. Jihaokida chipa chiva first film rāngareolaga athumli chipa chi mathāda masāmiakha, chipa chiva athum next paliva mangareongai phungra. Kha ithum film akha khuishokra jiakha, hi artist bingli kathāda ithum handle sāra. Kala artist bingwui khavāt hi khi kajipa hi iva artist bingwui khavāt hi phaningminaiwo, khiwuivang khala jiakha i hi actor akha ngasārāhaokida. Ina gari bhara maleila kazat chi athum mashoila leisāra. Athum sangkhavai vang mashoila ningchot sāra kajipa hi iva. Kha ina athumli hiyāya sāmi kajipa maningla, kha athumwui darkar kateonao chiva iva phaningmiwo. Jihaokida iva iwui artist bingli lumlāka, kala chili langmeida ishi CEO la, ishi artist bing khavāt hi phaningminai. Chithākha maina production katei leida khaleibing ya, hila iva chithāda phaningmi ngasakngaiya. Kala ishi Tangkhulbingva payment hi tarāra khami maningthuda actor actress bingva atam hila tarākha makhuingasakngaimana. Chipa chi hāngngaiya. Kala aruiwui yaruina kakatompa hi, ithumna film hiyākha chotda khuishok sālala athang ticket makhuimi khangai kajipa hi. Hipa hiva thāda leishon papamra. Jiakha mikumo hi katongkha kaphaning mangaraichāthu kida ya. Kha kaikhava, ai, iwui Angel hi iwui fan maningne, i awui fan maningne. Kha thālala Tangkhul artist li kakatom sāda ne, mi kane da khamila leipapamwo. Khiwuivang khala jiakha athumva ili pa maningla ithum Tangkhul film reisang khavai vang kakatom da hikathā mila leipapam. Kaikhanava, ya, nawui fan lākna jilaga, ticket lupā shākhani mangla makhuingai hi leipapam. Jihaokida kha, chipa chi shong eina maphaningla thāda ina katomda khalei hi ithum katongkha reisang khavai vangna. Ina, aja lupā shākhani mang hi ticket hi lomihailala, actor, actress pali khami maningla, kha ishi Tangkhul katongkhawui reisang khavai vangna da phaninglaga, katom mi shi ja thāda reisangra da phaning. Ithumwui film industry revenue generation hi ticket sale mang ka apong katei khi mameinla kathāda ungzangpai do yaruina. Chāmsāda mipa chi chili pamsāmda ticket chi, I mean, movie yangngailāk sālala makhuikapai leira. Example sāda khi apong eina ithum hi sponsorship la, partnership la, khi kathāda revenue generate sāmamei do chi, kha theingaili ticket mang kana survive, sustain masāmarao, masārarmarao chi, khi mamei apong kathā lei do. Mei, ticket mang khava ithumwuili mungtamna chipa chiva yang kha ithumwui donors card semma. Ajawui iwui production hiliva i donors card ayur kathum semma yang, thing phangāwui, thing khaniwui, thing khawui da. Hipa hi i personally zanglaga iva samphang zata ya. Thāda khangachon milāklo da, chili leishida ithumli tarākha katom milākho. Chieina ina shānkhui, yo, ishi Tangkhulnao hiyākha katom mikahaila, hiva ithum ringmāpailāka, khiwuivang khala jiakha, aruiwui ticket mang hinala, athang mi leikasā maleikasā pa chiya tanghailaga, ticket mang hinala ithum khungva ungzangshapwo, kha ithum hili ot kasā hili ngachangva mazatphungra. Khiwuivang khala jiakha i hi actress na da, i kathāda ticket yorra khala da ina machukhaiakha, iwui film chi khipāna rāyormira, khiwuivang khala jiakha iwui production chiwuivang i ticket yormikhavai mi mahailaga. Jihaokida ithum hi ngachang mazatpaimana wo. Laga ishi Tangkhulwui actor actress li ina yangvāakha va ticket donor chok zati imang sālapaiya da phaninga. Khiwuivang khala jiakha thāda iva, iwui production akha ngasālaga ina zangda ot sāda leihaokida, iwuili malung kakazā khalei wo. thāda, pheisā pamang maningla, mi marāyangthuni kha, mi marālākthuni kha, chithāwui malung kazā zang thāda, i zangzangda ot hi tarākha sāzatda wo. Chi atam chieina ishi hi thāda donors chi tarākha office li runo, shongfali ngasotnao samkaphang runo, thāda ithum tarākha yore. Ithumna ungkazang pa hi ya, ithumna ngachang mazat akha, lupā shākhani khani mang hi einala ithum thāda ungzangshapra wo. Kha ithum ngachang zatdai kaji pa chiva, maungzangshapra thāda tharlāk eina. Arui chili relate sākha Angel khanaowa, athang nana kahāngli 40 past so many years payment masamphangmana kajiwui teomeikha share sāda lei. Thāda payment mathāda masamphang akhava, what kept you going on thāda nawui arui acting field hili khina nali thāda kapvang sāngai shum jido payment mathāda masamphanglala. Maram pa ina hi ngahānngai maram pa mi chungkha pay mathā masamphangda give up sāhai chungkha khalei thāda thei. Kha nana athang firstly hānghai thāda acting classes zanghai maningla kha ithumwui raw pure talent, God gifted talent pa hi shichinlaga ithumwui kachungcha sāda khaleina da theikhui. Chieina kachikathāva thāda pailāk give up sākahaila leilei wo. The payment mang hina matter sālāk jiakha, kathā chi khaleiang jiakha theingai china, what kept you going on kaji pa chi theingai. Ithum hi, iwui ningli, kala mi avāvawui ningli, i hi mi akha ngasāphungra jiakhava, ithum hi hotnaphalungra kaji lei yang. Chithākha maina i hi, first ina album ngarok phung atam tharanwui eina i payment masamphangmana. Kha masamphangsālala kala athang inala hānghaira iwui background, iwui family background hila ringphālāk kahai family maningmana. Kala ishāva eina ishāvā hi thaklāk eina ngaphākhaowa. Iliva ishāva mangna support sāya. Kala ina album ngarok kazat atam tharan iva, i ot tarākha sāya wo, film himang mangarokmana wo ila. Okay. Aruihon eina i thāda i himang ungsāna ya. Okay. Kha i chi atam tharan i class 12 eina tanghaowa, lairik katamla, laga i chi atam tharan ishāva ini hi thāda han yorzat, momo semlaga garili yorzat hikathā pa hi tarākha sāya ila alung chiliva ya. Kala iva aruila still iwui film hi makhaning business katei akha han khayorwui business hi i kasāla sāpapamma. Okay. Khiwuivang khala jiakha, athang ishiwui Tangkhul artist bingna kahāng thāda, himangnava maringkapai hi khaleiva ithumli leipapam china. Ila chi struggle sāpapamma. Kala ina payment masamphanglala khiwuivang eina hi continually sāhaokhala jiakha, iwui ningli akha thāda hurt sāna kaja akha khareli samphangwo. Khiwuivang khala jiakha ina actress sālaga ramnaona shimkhurna mi mangasāmara, akachang mashokmara. Thaklāk eina phuthuihaora, khangserna makaphā pamang eina phaningkhami chi. Ina thāda hi proof sālākra. Ina sāda khalei ot hi thangkha mathangkhava i success sākhavai sāra. I mahervālākmara. Hili iwui heart and soul i chikatlaga ot sālākra kaji iwui ningrin leiya. Film himang eina pheisā masamphangsālala i katei eina samphangkhavai sālaga i hiliva machiholākmara, hina iwui ot sāda thangkha mathangkhava i ringlākra kajiwui ningrin eina thāda ina sākharāna. Okay. Ningshinai, aja Angel nawui testimony ithum shākhuilaga kachungkha theikakhui samphangda leiya, and then hi mi kachungkhawui vangva theishingkhuilaga athumwui vang moral booster akha ngasāda shānkhui. Okay, ningshinai. Khanao sāra ina Yarsho Yursemli. Movie kakapwui, ara ya, ini ishi kathum ya, aja thuklāk kahai topic discuss la sākahaina ya. Maram pa hi, ishi film industry i zangzangakha personally interest lei, maram ithum film industry ithum identity akhana, miyur kateina yangrālaga, oh, Tangkhul hithāla mo, chi theirākapai akhana wo, chiwui vang ithum hi sakta khuiki jina film industry hi. Kala hina ithumli career semmilaga, employment opportunities kachungkha mikapaila akhana. Not just actor, actress kha ithum cameraman ranu, crew member kachungkha liang chiwui vang ila hi personal interest khuilaga, nanili chi teokha ngahānkahai kasāna. Mi kachungkhanava actor, actress haokida entertainment vang mangda phaningsālapai kha hi ithum vang social issue haklāk kahai akha ngasai. Chieina ithum hi sakta khuingasakngaina. Movie akha kapli Yurem nawui experience li, mi kaikhanava phaokhavai, phaolapai da packet kaphaning leisālapai ko. Kha kachot kachāng kachungkha leilei chila shānkhui pammayang kha, kachikathā mi hina athang teokhala hānghaira, actor, actress hi sāpaira do kaji, arui Angel la hānghaira side by side business teo kateila sāki chili tai ishi Tangkhul hiliva yang, kateila sāpammei. Example sā ithumwui Bollywood la athum entrepreneurs na kachungkha kaja hi yang, da ithumwui Tangkhulnaobing hi movie mang kapra jiakha maringpai leimei chi leilei. Shokrada khalei artist bing, hikla, potential leilāk eina chihaosei or ambitious leila, ambitious sālāk eina ila actor akha ngasāngaiva da leida khaleibing hili nawui experience eina, kachikathā suggestions, advice mingai kala, na as an actor, nawui vang kachikathā hina movie kapkhangarumli, kapngarum phādo, mi hi personality khangatei athishurda rākakap chitharan, differences khalei alungli kapngarum kashi kathā maleikhala yang, kachila kha leingai kha, machangrokha kapngarumshi leila, kapngarum kaphā leila, kathā do, mi teitei rākha nathum mashitlāk eina kapam thāda act sāda khalei chi, kathāda experience sāda hi katheng sāngai. Iwui vang, thāda i hi nganuilakha eina yarui kathālila otram kathā khangasirap lunghaokada, iva mi kathāli ot kasā atamliva, mai, iva shimkhurwui, nawui background langdei, iwui background langdei, yeah, na otsak langdei, iwui otsak langdei papamei. Kha ot hi professionalism kaji kakhalat mataithei khava. Any ot sālala, chiva adjust sāpai sārawe. Thāda kachichāwui khavāt leisāla, vātsālapai, nawui ot sāki kaji, nali mikahai chi shukta sāhaiakhava, problem thāva maleisāmara. Okay. Kala thāda ina ara khanuithotnaobingli suggest sākha sāngai jiakha, aruihon hi Tangkhulnao mai aja khamathāla, mayarnaola shanaola kachungkha, hikathā acting role li zanghaila kachungkha leipapamei. Ina yangvālaga rai hikathāli mathālāk eina sāphalungra jiakha actor mang kasā, athang actor mang kasā hina chotei jimo. Himang maningla ara okathui hi media hi hina ithum platform khakha leihaokada, ithum hi social content creator kathāla, thāda hikathā hiva sāphalungra. Akhava, thāda ithum, jiakha ithum hi market teohaokada, hikathā hi sālaga acting hila sāda yang, hi khani hi ngarumda mathāna, nana sāshapaiakhava, chiva mathāna otva mangā vāra da, iva shitsanga hiva hiva. Okay. Thāda Tangkhulnaobing hi acting industry li zanghailala, ara payment kathāwui problem lapai, or mina thāda tuisui kathāwui problem hi leiakha talent kachungkha leilala, makasāla, kala shimkhurna support makasāla leipapamei. Kha ara thāda yangvālaga shimkhur kaikhava, ava avāva, ara kateiteinao movie li, cameo kateiteinao role khuida khaleibingla support sāphākahaina je. Chikathā chi songailāka. Ni hi support la kannalāka, shimkhur shong einala, kala main sāda na i sāki kajipa hina, dedicate sālāk eina sāra kajipa hiva leiphalungra. Right. Hiwui industry li zangra jiakhava ya, iva hi hāngngai he. Okay. Okay, ningshire arui, khanuithotbing vang hi important sālāk eina zangra haokida athum shokrāda khaleibing ya. Ara, khanaowa sāda, movie hi ara Avawui Khamsui hi nashi hi apam kachungkhali kapvāsāla, kapvāra da khuiya, yangkhangaibing, Tangkhulnaobing yangngailāk kachungkhala ngaraipapamda leiya. Nawui fans bingli, movie hi yangngaida leida khaleibingli, na kachikathā chānpao chiphungngaili, khi sāngasakngaida lei, khi kathā khi expectation leida lei nathumwui eina. Thāda yaruibingli movie hi spiritual journey wui sāhaokada, ithum Vareshi sāhaokada, mai morei kaphung, makaphā ithumwui khavāt khangazan kachungkha lei. Kha ina hi kapkupkahai thilila, ithumlila question kachungkha, iwui spiritual journey lila, spiritual life lila question kachungkha sāpapamei. Thāda ithum Tangkhulnaobing hi katonga yangmiserlu. Hi thāda ithumwui mirinwui vang, manglārin vangla kachungkha ngachon kapai leisālapai na, nawui vangla, iwui vangla. Nathum support sāda kha yangmilu chi hāngngai nathumli. Okay. Ningshire Wijam, Angel lila nao sāda ngahānhaoka, ishi ithum chānphai sāda atamla zatmamānhaira ya. Chieina ara khamataiya khanava, yes, nawui experience athishurda kachungkhala share sāmipamhaira, nana athang misao sākahai leikhava, matailāk ithum ava avābing, naongarābing, film industry li, relate sālaga nana kachikathā chānpao chiphunngai leikhava, chiphunsakngaida lei, kala khamataiya khanava chi Avawui Khamsui hi nawui directorial debut movie la sāda leihao, jihaokida nashina hi kapzatki kaji muli, yaruiwui kakatom hi kathāda leingasakngaili, khikha athumli, hāngkhangai leikhava atam hi kha khuimilu. Ningshire. Iwui, ili atam kasāngkha aja rāshungda support sāmikahai ngasotnaobing yang, family runo shimkhur ramnao, kala iwui fan saikoralila, nathum saikorana katom khami manga eina, aja hi kha rāshungda nganingkashapna jipa hi hāngngai yang. Laga aruila zatvāki kaji tarākha leifiya, hina tangkai masāmara, i direct wui a, direct khamiwui aponglila i mataimeida thukmeida zatvākhavai sāda lei kala actress hila iwui production liva i ngareora kha mangareora khala jipa chiva matheimana kha kateiwuiliva ili hāngkharā atam tharanva i kha zatvāphara da phaninga. Kala chili langmeida ina cities katei kateili zatvāki kaji, kala ramli zatvāki kaji saikoralila, ngasotnao shimkhur saikorana seihā kasālila phaningmilu, otla success sāmeikhavai. Kala nathumna katom mikahai, leishimi kahai chi iwui wuklungli shānkhuiya kala ringphāya jipa hi hāngngai. Okay, great. Ara, movie hiwui maramli kha hāngsāngaili. Ara movie hi nashina city li rano villages bingla kapmarao lei, kachikathāna nashi movie hi yangngai jiakhava, kathāda contact sāpaira, chāmsāda, or nathumna example, kha akhali, town akhali vākapra jiakha, chimang chi athumna honraka, athumna yangngaikava, athumla nashili contact sākha kapkapai kathā maleira, mi kachungkha yangngaisālapai, chila kha hāngmithālu. Contact va thāda rāmamānda lei aruila yang, ilila rāmamānda lei, ishi CEO lila rāmamānda lei, kala inala sāvāmamāna athumli yang. Jihaokada athumna kali kathāda yangngaiya jiakha thāda ilila direct contact sāpaiya, inala sārāpapamra iva khu katongkhali kala, okay, ayarli leida khalei cities Tangkhulnaona leida khalei katongkhalila i sākhavai vang hotnada leiya. Kala hili akha ngarumsang hānghaoga, ina show sākhavā atam tharan 10% samkaphang hi ina church, kachikathā church li chigatkhangai, chigatngai kajipa hi ishi CEO ininala ngashankahaina laga hipa hi Vareshiwui film sāhaokada church li kapzatlaga chiwui samkaphang eina 10% hi ithumna kachikathā church khanangda chotda leida leiakha chila ishi ngachonsei da chipa chila semhaida lei. Oh, great, great. Good to know. Ningshire, Yursemla awui fee samkaphang chi tithes 10% vāki ko. All right. Ningshire, aja ishi ithum chānphai sālaga naniwui movie hiwui maramli ithum kachungkha theishing kakhui samphanghaira. Chimang machila nanina industry li zangda leihaokida concern leilāk kahai kala burden leida ithumwui film industry haksang reisangvai da kachungkha share sāmikahai chi ningshinaiya. Nanina hithāda aja rāhāngsang kahai hi aremamang sāmara da shitsanga, ithum film industry haksang reisanglākra kala nathum kathā khaleiwui vang eina ithum ninglumei, ringphāya. Angel na movie kachungkha kaprāya, kala chila production house akha khuishokwui vang ithum maikai, ithum ringphālāngsoi. Yursem, yarkhoka sāda movie mathālāk eina journey khuimamānda leiya. Aja Tangkhulnaoda ithum theimasui kajiwui vang eina ithumla ringphāya yang. Chieina nathum chungmeida shokranu, kala khamathā khama nathumwui role model na, mina yangrālaga khamathā shakhuipai vākhangasai nathumna act sāda khalei chieina kachungkhali inspire sāda lei. Chiwui vang nathum hi Tangkhulliva personality haklāk kahai, mathālāk kahai, kala important sālāk kahaina da hāngngai. Nathumwui pheichon chi yunrāmamānki kajina, chiwui vang nathum khalei hi ringphā ko, katei kachungkha mathāda sāda khalei leilei, athumlila ningshiya. Aja nani thā rākhami vang chung ningshire, avawui khamsui mangā vāmeiranu, athei matheimeiranu, movie hi i yanghaira, ningyānglāka, ningshinaiya, kachungkha matuikhumila samphangda leiya, mi kachungkha vang chithāra da shitsanga, kala Khokhar Production House hila mangā vāmeiranu, first movie mathāhaira, rāda khalei, shokrāda khalei movie chungmeida shoklaga mathāmeiranu kaji hi, khanaowa sāda, ningshihaira kaji eina ngasoda wish sāluishitda lei ko. Kala aja episode yangmikahai yarui saikorala ningshihaira, aja ithumwui Tangkhulwuili prominent sālāk eina leida khalei actress, kala ara director sākahai Angel Shimrah kala actor Yursem Luithui ishi ithum chānphai sālaga, Avawui Khamsui kajiwui movie hiwui maramli teo discuss sāhaira, chimang machila ithum Tangkhul film industry kathāda leilei, kathākha haksang reisangpaira khala chi thuklāk eina chānphai sāngarumhaira. Concern leihaokida mathāmeida zatvāpai khavai vangda machuklaga ithum chānphai kasāna, personal opinion, experience chi share kasāna, khipālikha rinlaga ringkashiwui, maringkaphāwui, zakshikhavaiwui kasāla maningmana, khipāna ngateida khuimira, khuira da, makhuimiaranu kajina, makhuimilu, ishi ithumna chānphai sākahai hi kachungkhawui vang, matailāk eina aja Angel and Yursemna rāhāngkahai hi eye opener ngasāda leira, ithum haksang reisang khavai vangda positive sālāk eina khuilaga step mathākmei chi khuisa, matailāk eina artist bing, production houses leida khaleibing, association leida khalei nathumwui ningshiya, nathumna ithumwui Tangkhul film industry haksang reisang ngasakmamānda lei ko, nathum khalei vang eina ithum ringphāya, chi sāmamānlaga ithumla mathāmei khavai step chila khuimamānsa, criticism kharā tharan ithumla positive sālāk eina khuisa, haksang reisang khavai vang kahāngna, artist bing athang hāngkahai thāda role model na, na ina khi matuili, na ina khi sāli kaji personal life hila important sālāka, nawui mangā eina mi chungmeida career akha sāda industry li rāzangpaida leiya, nawui mangā eina mi rāzangngailala, marāzangkhangaila shokpaida lei ko, chiwui vang eina cheksinlāk eina okthuisa, miyur kateibingna ngashanrālaga Tangkhulnao mathāya chi nawui eina theikhuipaida lei chieina, mathāmeida ringvāsa chi hāngngaiya, production houses bing mathākhamei movies khuishokmira chi expect sāda leiya, nathumwui movies yanglaga ithum ringphāya, entertainment mang machila ithumwui life changing movies kachungkhala khuishokmamānda khalei chi theilaga ringphāna ko, yaruibing matailāk eina ithumna, ithumwui unceasing support, makatanga kakatom chi michingsa, ithum, ya, moral support la darkar sāi, kha ithumwui film industry hi teolāk kahai community ngasāhaokida revenue generation li kachungkha ithum yarui support hi darkar sāda lei ko, ticket khuikhami mang machila ithumna apong katei khenlang chonpai chi phālaga ithum kachonmi khavai sāsa, collaborate sāngaroksa, ithum hi programs and events kachungkha kachungchung khuikāda lei yang, chili ithum pheisā kachungchung heisangda lei ko. Yes, chila worth sāda leira da khuiya, film industry lila ithum chungmeida invest sākhavai sāsa. Film industry li ithumna mathāmeida pay sākhavai sā. Athang kahāng thāda actor, actress mang maningmana, crew member hili example sāda, cinematographer, editor, ithum music singmida khalei, ithum teiteida teomei role khuida khalei, transport li ranu ithum crew kachungkha lei yang, chibing vangla career akha sāda mangā khuikapaiya industry na. Chiwui vang ithum hi haksang reisang saksa, miyur kateilila collaborate sākha matailāk eina hi hāngngai, ara subtitle shokpaida leihaokida ithumna English eina kapisanglaga miyur kateibingla yangpaida lei ko, miyur kateiwui apamlila movie vākapakha ithum revenue generate la sāsa, athumli ungkap chilakha ithum katom khangarok hi darkar sai, ishimang khava haksang reisanglila, shongza kayākha mashāda matheimana yang, ithum hi hakmeida vākhavai chi hi sāsa chi khanao sāda katom ngaina. Avawui khamsui i yanghaira, mathālāka, nathum katonga yangmiserlu, Khokkha Production wui CEO kala director, actress athumlila contact sāmilaga, na ramlila, na tanglila, na pamda khalei apamlila yangmiserlu, kateomangla contribute sālu kaji hi khanao sāda hāngsang ngaina. Ningshire nathum saikorali, next episode li samphangserluishitsa.